ase county iga ya Kisii Abarai nabo iga bananchi nigo bagendete kurwa ebirengero byabo kubatkana amo no kumirana kwa Abarai bagusi asumucho Nairobi asabo iga bange babiri bagoteamuna okubwaterana gusaba mobo mugusi tari okubabeka nabo okubarenta ababunge boka kolende kubwatanikira oyomo ninchiremo yokone kinga egesakwe mugusi kiabereke guswa bosyo arabotoro nigo rwariganirwa n'umurikito brand sagini isen Habere oka aelire korwa ensemo y'Abarai Gusii kumbera na Serena na Nairobi gukwanira bombo Gusii Eng'Ana egendererete kwarigeni ibirengereri au kurwa sabana inchi na Abarai borogongo elia lero nigo omonyakirogo bobo bwa Taifa Democratic Coalition TDC oyibo igoro morikyo monene bw'ikyama gya Kenya National Congress KNC umuske Benjamin Gisore gukwana kurwa somo yigabwa matanga chinsemo cyaga chuba county ya Nyamira nigo amoche bagavana borogongo asogota bwatanya Gusii Bonsi kobono kogendereri obubisa bwa gisiasa goika okobunorobe basensemo ya keroka ekero mokonyora omugavana okoro kunyaribo na bari mwaru Gusii mokonyora omugavana okoro kusimba arati batebi barentiro bosoku Gusii aba Gusii ntoko rwanerero bebe rwakeroka ingambi yatoitanania manyinga bodi no bosoku bodi na kokoreto bonyira Gusii mubakanie Benjamina nigo amoche abaseneta umuske okongo omugeni na bigo umuske Richard Onyonga asoko genderera kugikere bokorere bw'abagavana babo ndibagali kubabwatese na gukinia ebirengo by'iki county gutinya Abarai na bigo kubwaterana n'aba MC abo bigo babwategetari ayaringeto bokorere bw'iki county gose oversight mokonyoro musani one okoroku senior council okongo omugeni motebi konyanto musigete lakini ngwe sikorago tia atige konya gotara na Bamurai gabechanga bako mobo genki okorwani gavana ega eseneta igebwanete gotara na ba MCA taribo erinde bakore legislation tinda atebanga nyaribo nomuya lakini obana mboringa oversight ekorwarari ekorwase assembly no nyonka ninje nkomotebinde neratiga mang'ana ayo Mario gota yo tinya gitari kigasi ekitogo kora onya monyi wete chibesa chirega obotachiri bora imbogenda aseme buko y'abantu gusebono chinga kichecho uyo kabero mo MCA okiogoro moske Samuel Apoko nigo boigo ao koboko Eng'Ana yogo chamo komo Gusii Eng'Ana yachagetigwe nensemo y'Abarai kurwa somoche ona Nairobi ontaete kopongesa abachumbe baria baito ba Gusii karongo kwana Gusii community Kisii na Nyamira asogo chamo engereri baumiranete obairanira ng'ambu yamo nase ng'ejogo chake mission ngeyo kurende ngo banyorie ng'a onde bwencho bwate idea area tigatomo bake na kumwiranira ng'ambu yamo nase ng'ejogo chake ni setu wengia yokubeka Gusii yamo ya kabere mbatebi ng'arinde e process yeri mwachagete tigagendere gochimotwe bono na muomerenta bachumbe the next meeting nenje nabona ariko ba advising ebe all elected leaders abagabana babere aba deputy governor babere aba women rep babere aba senator banne because into bwata aba elected babere na aba nominated babere speaker ye county assembly chonsi bere Nyamira na Kisii na aba MCA bonsi ba Kisii na Nyamira and the third meeting then ebe the elected leaders and the former leaders karamu abekire igo mo kole yo mo mago chabano mutuaro opinion leaders bonds ba Gusii then mo make the missions and mo forge ahead Eretarian Brian sagini isena Timbu ya sana muriketo brand sagini sena kurendo mwanchi muri robot ruwa brand sagini sena na rugo tukia asensemeli kiongalibo libot kubarero